mina i Amanda Maluleke ni nurse la Midmed Life Hospital. Ni na mahungu ya nkoka swinene. Ni ri corona leyiwani a yo chavisa swinene ntsena loko hi hlamba mavoko, hi loko hi khohlola hi khohlelela xikokoleni, hi meka sure ku ri hi nga jikajiki, hi fambafamba, hi twa leswi mfumo wu hi byelaka swona, hi nga yi heta swinene, hi va na ntshembo. Inkomu.